kwplai hambai bubakra nini saitung mo bai sing thansang kha thansan mari thok sing folmang kha nini musung mani thansang gai thansani jeseng bothai mana tongmani tini srai srai sing bothamang kha ab bothai ni kai sing kwplai hambai mara foro chini ha bubakra no chini prodit kichu mani ke prono amon bagai joto tipra sani joto tipra sorok je bubakra no budam shebi je tini joy khaimani amo joto lukurok joto tipra se joto triprani joto hasin borno kwplai hambaya farjawo haino hai kobo mungtai koimung kamio jeng thanai phia kamio thamaya golobo jeng thansani kong no jeng sanai kuno mungsa khalaya kuno kirna kre kuno kirjana kre norok joto jeng tipra sa